Tulin just jooksmast. Pulss on nii kõrge. Vaata, mis ta mul mõõtnud on. Ma saan siin muidu endale EKG ka teha. See on see, vaata, see sama graafik südame töökohta nagu filmides on haiglates see, mis teeb. Inimene on kutu. Ma teen siin kähku omale ka selle ära, aga sina vahepeal mõtle, milline nendest graafikutest väljendab minu südame tööd praegu, kui ma tegin täiega sporti. Aga nüüd, kui ma olen duši alt tulnud ja istun juba mõnda aega rahulikult, milline graafik seda olekut väljendab? Meil on siin siis kolm erinevat graafikut ja kolm erinevat olekut. Pane nüüd julgelt mõte tööle, paku milline graafik ja milline olek lähevad omavahel kokku. Ja kui sa proovid niimoodi arvata, mõtle juba endamisi ka, et miks sa niimoodi pakud, mille alusel sa otsustad. Miks sa võiksid niimoodi pakkuda? Sest see aitab sulle endal sügavamini õppida ja paremini sellest teemast aru saada, kui sa püüad esmalt mälust välja kaevata, mida sa juba tead ja luua ise seoseid ja seletusi. Nii et lase julgelt käia. Ja vaatamegi siis nüüd, milline graafik millega kokku sobis. Spordi tegemist kujutas see graafik. Vaadake, siin on need sakid kõige järsemadeks ole. Ja see ju tuleneb sellest, et sporti tehes süda hakkab kiiremini ja tugevamini lööma. Need siin on need löögid ja need siin pausid löökide vahel. Ja see kõvera kõrgus näitab löögi tugevust. Rahulikult istumine oli siis see graafik, kus sakid on pisut vähem järsud. Ja magamine on siis see kõige tasasem graafik, sest magamise ajal ei löö süda nii tihti ega nii tugevasti. Kui sa jõudsid ise sarnase seletuseni, siis suurepärane, sa juba taipad sellest teemast midagi. Neid graafikuid nimetatakse muidu kardiogrammideks. Need on siis graafikud, mis kujutavad südame elektrilise aktiivsuse muutumist. Ja miks neist siin videos üldse juttu on? Ei, selle video teemaks ei ole tegelikult üldse südame töö, vaid perioodilised funktsioonid. Perioodilised funktsioonid on sellised funktsioonid, mis kirjeldavad perioodilisi ehk korduvaid protsesse. Noh, näiteks siin kardiogrammil me ju näeme, et see sama nii-öelda muster järjest kordub ja kordub. Ja siin teisel graafikul kordub see osa. Ja siin see osa. Ja see, miks kardiogrammi graafik on perioodiline, tuleneb muidugi sellest, et südame töö on oma olemuselt perioodiline. Seal on kolm faasi, mis toimuvad alati samas järjekorras. Esmalt on kodade kokkutõmme, siis vatsakeste kokkutõmme ja siis südame lõtvumine. Ja siis hakkab sama asi uuesti peale. Ja samasuguseid perioodilisi protsessi või nähtusi on palju teisi. Võtame näiteks kiikumise. Või pendli võnkumise. Või ka tõus ja mõõn meres. Tõusu ajal veetase tõuseb, mõõna ajal veetase langeb. Ja jälle kordub. Ja kordub. Ja kordub. Tõusu ja mõõna kohta kokku on eesti keeles selline ilus sõna nagu looded. Aga mis neid loodeid põhjustab? Kuu gravitatsiooni mõju. Ja sellepärast looded ongi perioodilised, et kuu ja teiste taevakehade liikumine on perioodiline. Ja taevakehadega on meil seotud ju ka ööpäeva rütm ja aastaajad, mis on ka perioodilised nähtused. Ja kõiki neid perioodilisi nähtusi saaks kujutada ja analüüsida perioodilise funktsiooni graafiku abil. Näiteks siin me võime vaadata, kuidas aastate lõikes muutub Eesti ööpäeva keskmine õhutemperatuur. See on ju ka perioodiline. Suvisel poolaastal läheb temperatuur üles, talvisel poolaastal alla. Üles, alla, üles, alla. Aga perioodiline võib olla ka näiteks heli, muusika. Kui keegi mängib instrumentil järjest ühte heli, siis see helinaine näebki perioodiline välja. Niisiis, mida me selles videos õppisime? Mille järgi võiks siis ära tunda, milline graafik kujutab äsja sporti teinud inimese südameaktiivsust ja milline graafik kujutab magava inimese oma? Eks ikka selle järgi, et sporti tehes on südameaktiivsus suurem ja seega kardiogramm on ka sakilisem. Magades jälle vastupidi, kardiogramm on laugem. Ja muidugi me õppisime veel seda, et on üldse olemas perioodilised funktsioonid, mis kirjeldavad mõnda perioodilist nähtust või protsessi, mis pidevalt kordub. Nii et aitäh vaatamast ja tehke siis sporti ja püsige terved. Kohtume varsti jälle.